Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kumusta tabi? Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao,
asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, os mong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo,
Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Ripa. Serbisyo Asin Ripa. Oy mga tugang, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga tabi, Kogs on Rubia Canyon. Pa-shoutout na tabi sa mga nakaantabay digdi po sa balading. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo ngunyang pong aldaw kita nin Lunes. Petsa 26 kita kang Agosto taon 2024. National Heroes Day. Long weekend pa. Maray na sa nakamo may long weekend. Kami wara. Balik kita sa trabaho. Di enjoy po din doon sa indong long weekend, ano? Holiday pa po ngunya na Lunes. Sabayan po nindoon sa indong lingkod do ang oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nagkakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. July. Anong July? Agosto. August 26. Maligayang happy birthday. Happy na birthday patabi Ma'am G Balyaran. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil hanggang din daw paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man kiibang maingad kan sadiri tatabi baga Ma'am G kundi kita man sana. Bakong iyo. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Bala ka na tabi, Lord, samuya. Bala ka na. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon na kasabay dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya.
Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Programa de servicio sin reparo sa Bicol Net TV. Ala, sige, good morning. Oy, Lunes, tabi kita ngunyan ha. O, di ka mo bakasyon pa. Maray na sa nangaya ka mo taperming bakasyon. O, di National Heroes Day po, tabi ngunyan. Long weekend, so iba yaong pa sa bakasyon talaga. Gari ako tabi, Ma'am G, gusto ko naman magburo bakasyon ko ta. Di pa nun tayo ni kaipuan tadigding magtabil. Ma'am Mercedes Perez, good morning. Kumusta tabi ang sa indong mga weekend? Kumusta? Ano tabi? Nag-enjoy lamang kita. Sigurado si iba nag-enjoy talaga pero arog sa muya, perme ambitin. So ibangon niya nasa pagbakasyon pag kami, trabaho na naman. No. Ayan ang problema. Ano tabi ang mga reparo tangon niya na Lunes? Apuera kang sige sana ang mahal kang mga barakalo. Ma'am Mercedes Perez, subunay na ulam na pigba sisira taural daw. Inay ko po. Ang pinakabaratong bunay, 8 pesos. Sabi kang barkada ko, so bunay mo na sa ngayang barato. No. So bunay mo na sa ngayang barato. Pangyayari. Anan mga reparo tangon niya na Lunes, oy may maray na bareta sa aga. Sabi digdig, wada tabi kipig-aasahan na big time rollback sa mga produktong petrolyo. Sa aga da tabi iyang. At akang nakagibagang simana naglangkaw kilabing piso. May rollback databi, labi man na piso. Paratas manggirara. Oy, ang daraga Philippine National Police tabi mga tugang nangapudan po sa publiko. Naday po kita magparapakalat ki mga informasyon. May kinaaraman baga duman sa pigsasabing may order na sukurte na aristaron ang mayor kang daraga. Ayan. Maski kita magpapara suro share, magpapara puro post sa social media, pagday taman sigurado. Ang social media ngunyan talagang matindi. May minasara kay dyan, imbis na tamang informasyon, piglilihis po ninda sa iba. Kaya nagkakaigwa kadakol na fake news tabi. Kaya ingat po kita ha. Sabi kang daraga PNP de, pangani nga kami kikopya kang arrest warrant na yan kay Mayor Baldo. Nainot na sa media, nainot na sa social media. Yan ang problema tadi. Bata mga mauragon mina komentaryo sa social media, mga bako man komentarista. Oy, good morning tabi Ma'am Ninya Yaw. Ingat po kita ha. Kay Ma'am Chit Ate. Maoran na morning po sa intabi Ma'am Chit tabi maoran.
May mga lugar talaga na may mga oran na di. Bako man pantay-pantay nga duman sa inutan may uran digyo sa daiman. Sain po tabi Ma'am Chit ang may uran ngunya na aga. Yo. Ano pa? Sus Mario si Puni man. Dawa tabi sugadan. Duman tabi sa duwa sunagadan inataki sa puso. Duman baga tabi sa pagserbik kang restaurant kay Pastor Kibuloy. So mga suportadores man ni Pastor Kibuloy may may o kaya maserbik kang warrant of arrest sa mga pulis. May nataki sa puso gadaan duwa. Inay ko po. Sa istansa Legazpi City. Talagang permi man tabi dyan, Madam Aura. Nasa taas baga ka mo, pero mapriskuhon dyan. Mama Ate Chet. Sus Maria, magayon dyan. Gari, gusto ko nga ni dyan mag-star. Malipot-lipot permi dyan. Ang magayon dyan, pag may malipot-lipot, igawa ka lamang kikuro kay riba. Problema ko garing sa tuya, di kita kikiriba. Kaya useless man giraraya na malipot-lipot na lugar na yan. Pahit mo dyan, permi ka sana nakakapi. Ang Department of Justice databi mga tugang sisiguraduhon na papanimbagon ang sisay man po na opisyal na nagtabang po kay Mayor Alice Guo. Nakaluwas na bagay ni sa Pilipinas kung mahal. Papanimbagon da kang Department of Justice. Sisay man ang nagtabang kay to, kay Ayor Guo. Hiling na nindo yan. Yan tabi mga tugangan sa tuya mga riparo ngunya na Lunes tapi Papa Dan Rosales. Na yaon ka na dyan ngunyan sa Manila namin. Edi ang taramon mo dyan Tagalog na. Pagday ka dyan nagtagalog, mamalisyahan ka. Yo, dapat ang taramon mo dyan Tagalog na. Dahil ka dyan nagtagalig, dahil ka dyan maintindihan. Yo! Sige, tabi yan, tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga ririparohon ngayon na Lunes. Alas 7:24 na mga tugang mga kabayanan sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre, yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha along National Road. Sa pagitan niyan kang UST and Mariners, o dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Ano? Kay Madam Maylin, ingat tabi permi, uhayo gozaimasu. Pa-shoutout na tabi sa mga taga-relocation San Vicente, Tabaco City. Sabi ni Papa Dan Rosales, so pandiurag dyan na pansit bato. Dyan ka mo sa relocation kang San Vicente. Gusto nindo makata na kipandiurag na pansit bato ni Papa Dan. Ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungkaw, kang probinsya ni Albay, may forever po sa Albay. Kasabay taman dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse, kang syudad nin Tabaco.
Siyempre, yaon man po dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, katuwang tama ng Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha yan dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. O dyan tabi ka mo magtaraya sa loto. Ayan. Bako tabi sa waiting. Sa loto may chance lamang kita maging milyonaryo. Sa waiting, ang nagiging milyonaryo subangkiro. Ayan. Loto, maski di kita makatama, pero may nakakatabang kita. Nakakatabang kita napapaduman iyan sa charity tigtataya ta dyan o iyan so tigdodor narbagang nahiling tangayang ambulansya sa mga medical assistance duman na papaduman. Pero kung nagtaya ka sa waiting, ang pigpapayaman mo subangkiro. Tapos sa mga igwang nakapayula sa waiting, yan ang minarayaman dyan. Yan po mga tugang, ang mga katuwang ta sa programa, maraming thank you po. Alas 7:28 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, maramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Konta mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, kumusta tabi ang sa tuyang panahon tabi Pag-asa? Pag-asa, good morning tabi Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat, live mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito ng lagay ng ating panahon ngayong araw ng Lunes, August 26, 2024. National Heroes Day po ngayon, naalala natin yung mga bayani, partikular na nung panahon ng mga Kastila. At narito na nga ang ating latest satellite images kung saan patuloy na nakakaapekto ang southwest monsoon o hanging habagat, partikular na sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Makikita ninyo halos maraming mga kaulapan dito sa may bahagi ng Visayas at Mindanao kasama yung Southern Luzon at gayon din itong area nga ng western section din ng Mindanao. So asahan natin ngayong araw, malaki pa rin tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, partikular na nga dito sa may bahagi ng Kabisayaan, lalong-lalo na yung western section ng Visayas, gayon din sa may western section ng Mindanao, at gayon din dito sa may bahagi ng Bicol Region, kasamang Mimaropa at lalawigan ng Quezon. Makikita naman natin dito sa may northern and central Luzon, kasama na yung Kamaynilan, may generally fair weather, habang mas malaki naman yung chance ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. In the next few days, inaasahan natin na mababawasan na yung mga pag-ulan dito sa Mindanao, habang patuloy na makakaapekto ang habagat dito sa may area ng Visayas, Southern Luzon, at maaaring umabot hanggang Central Luzon kasamang Metro Manila sa mga susunod na araw. Samantala naman, itong bagyong si Shanshan, yung Shanshan pa lang, ibig pong sabihin yan ay pangalan ng batang babae, galing yan sa Hong Kong, China. Sa ngayon wala itong tsansa na pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility, at ito ay patungo na sa may bahagi ng Japan. Base yan sa pinakauling datos natin, maliit na yung tsansa ito yung makapasok sa ating bansa at makaapekto sa anumang bahagi ng ating kapuluan. Mahigit 1,400 kilometers na ang layo nito, east-northeast extreme northern Luzon. Sa ngayon medyo maliit naman yung tsansa din na ito ay mag-super typhoon. Base yan sa mga datos natin sa kasalukuyan. The next few days, base po sa mga latest data din natin, ay maliit yung chance na magkaroon tayo ng bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Wala pa tayong namamataang low pressure area na maaaring maging bagyo sa mga susunod na araw. Pero lagi po tayo magpa-update kung may mga latest changes tayo sa lagay ng ating panahon. Dito nga sa Luzon, narito pong ating inaasang magiging lagay ng panahon. Malaki yung tsansa ng maulap na kalangitan, na may mga pag-ulan, partikular na sa may bahagi ng Mimaropa at gayon din sa Bicol Region, kasama dyan ang lalawigan ng Quezon, dulot ng southwest monsoon o habagat. Sa lalabing bahagi naman ng Luzon, Central and Northern Luzon, kasama yung Metro Manila, makararanas. Generally fair weather pa rin tayo sa umaga hanggang tanghali, habang malaki yung tsansa ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura natin sa Lawag, 25 to 33 degrees Celsius. Ito Gagaraw, 24
to 33 degrees Celsius. Sa Baguio naman, 17 to 24 degrees Celsius. Sa Metro Manila, hanggang 32 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, 23 to 30 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, 24 to 31 degrees Celsius. Dumako tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Dito sa Palawan, malaki din yung tsansa ng maulap na kalangitan, dulot ng habagat. Ang agwat ng temperatura dito sa Kalayaan Islands, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 25 to 31 degrees Celsius. Sa malaking bahagi din ng Kabisayaan ay makararanas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkinat, pagkulog, lalong-lalo na sa may Western Visayas kasama yung Negros Island region. Agwat ng temperatura natin sa Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius. Sa area naman ng Cebu, Bohol ay 26 to 32 degrees Celsius. Sa Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Mindanao naman, ang western section ng Mindanao, yan po yung area ng Zamboanga Peninsula, gayon din yung Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, makararanas din ng maulap na kalangitan na malaking tsansa ng mga pag-ulan dulot din ng habagat. Habang sa lalabing bahagi ng Mindanao, generally fair weather tayo, pero may mga posibilidad pa rin ng mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa lungsod ng Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman, 25 to 33 degrees Celsius. Habang sa Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Samantala, wala tayong nakataas sa gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Ligtas sa pumalaot ang mga sakyang pandagat, malilit na mga bangka sa mga baybayin ng ating mga kapulan. Subalit nagbibigay pa rin tayo ng babala, lalong-lalo na sa malilit na mga bangka. Kapag meron tayong mga thunderstorms o biglang malalakas sa pag-alon, malalakas sa hangin, maaaring magdulot ito ng malaking pag-alon ng karagatan, iba yung pag-iingat pa rin po sa ating mga kababayan. Ang araw naman natin sisikat, ganap na 5:44 na umaga at lulubog, ganap na 6:12 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, sa Facebook, YouTube at sa ating website pag-asa.dose.gov.ph para sa mga latest nating updates sa lagay ng ating panahon. Lalong-lalo na kapag nagpapalabas po tayo ng mga thunderstorm advisories, flood advisories, mga rainfall information at mga heavy rainfall warning. At lalo nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Happy National Heroes Day po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Isipon mo sanang namumutan ka ka. Minsan sa'in dahil malingaw ka. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata. Perte? Kapustang rekwerdo, sinong hero. Salamat tabi Pag-asa. Salamat Pag-asa. Yan tabi mga tugangan sa tuyang magiging kamugtakan kang panahon o di habagat. Salamat kita ta wara da ki nasisirip ang Pag-asa ki route na panahon. Sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Pwede na mag-swimming. Pwede na naman maglabog. Oy, Ma'am Elena Valenzuela, good morning. Kay Chanor Capos, good morning dyan sa Barangay Labnig. Kumusta tabi ka mo? O, ingat tabi so maparasyar ngunyan ha. Pasensya na ka mo. Kay puhan tang magtabi. Bata, alas 4 pa sana. Ready na ko ta ako. Narumduman ko, may programa pala na ko. Bata, nakatuga na ako na maiba ako duman sa kung saan man mapaduman. Kaya lang Lunes pala ngunya. Nakalingaw ako, Lunes pala ngunyan tabi Chanor. Ako holiday pa. Bako naman pala holiday sa mo. Nagawa na kaming trabaho. Maray so may mga holiday ngunyan, tabakasyon pa. Kami tabi mga toga. Ako babakasyon. Ay, pangyari. Ala,
Alas 7:36 na tabi mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali, mabalik po ang programa. Kalipas lang po ini. Importante yun sa nang pagirumdom ha. Madali yun sa natabi ni. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJP Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Limokseya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang mga kabayan, digdi po sa programa alas 7:40 na. Ang Satuyang Philippine Standard Time, oras pong yan na hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon na lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yaon sa nandyan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghanap tabi, kidor, boarding house,
Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sirigman mga tugang, ang programang ini dara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse kang Tabako. Si Cons Irene Morales Pahot Mayor Shi Capos Bilo. ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Alba. Thank you! Balik po mga tugang ang sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita nin Lunes na Lunes, ano? National Heroes Day. Alalahanin natin yung mga nagbuwis buhay. Kung nga tayaon kita ngunyan sa ibabaw kang kinaban. Yeah. National Heroes Day po ngunyan 26 kang Agosto taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kay Bert Butilo, good morning. Kay Busing classmate Edwin Sistina. Kay Idol Jude Nicolasora. Ang sakuyang idol na poging-pogi sa mga mata ni Ma'am Jonah. Poging-pogi. Jod. Poging-pogi sa mga mata ni Ma'am Jonah. Manyaki ba? Mga poging-pogi ang mga pahit ni Sir Jod kay Ma'am Jonah. Ay, na si Ma'am Jonah. Sir Jod, ano tabi Sir Jod na, ulbot na. Maray na sana sa may mga long weekend, daddy. Sa may mga long weekend, hanggang ngunyan, para bas-rabas pa. Ma'am Helen Alpahura, Diyos maray na daw tabi sa gabos na nagdadangog asin na madangog pa sana. Good morning. Kay Ma'am Lingling, good morning manda tabi sa mo Ma'am Lingling from Pilar, Sorsogon. Uy, kumusta po sa mga taga Pilar? Sir Jude, garipertihon dyan sa Pilar so mga seafoods. Ma'am Lingling, igwatabi dyan sa Pilar ki mga seafoods. Garipertihon dyan tabi Sir Jude ang seafood sa Pilar. Nahiling mo na. Wala stick ngayon. Una ko ngayon. Apil kita, boss. Katapig ano ka ma? Arapil baga kita. Basta day kasi na magtumbling. Bago ngayon tabi, Tope. Si Tope, good morning man sa imong Tope. Ano ni? Sir Jod, ano daw madaman kita sa Pilar? Madaman kita kay Ma'am Lingling. Nga na ngayon ini, nga na kuso magayon. Igwadaa. Hige, di man kita tabi mga seafoods palan duman. Sir Jod, sa Pilar. Kay Ma'am Joy Casquillo, good morning man tabi. Dakulo ng Casquillo, adi? No daw si Ma'am Joy ko magkandidato, makaluwas ini. Tadakol ang Casquillo. Sige. Sa mga motorista, igwada tabi Sir Jod ki maray na barita, maray ka na sa natigwa ka ki plate card. Igwa katabi Sir Jod na plate card. Kaya lang dahil manggarya di tabako kaman so pag ika ng hadi, igwa kang plate card.
maray so may mga may plate card taday nagpo-problema kung gura no ang presyo kang petrolyo. Taigwang plate card. O digwa databi ki rollback sa mga produktong petrolyo sa aga. Takang nakaagibagang simana luminang ko kilabi man na piso. So babawi sana. O ngunyan databi sa aga posibleng may rollback databi ang mga produktong petrolyo. Base initabi sa abiso kang Department of Energy Oil Industry Management Bureau. Nasa 1 pesos and 15 centavos o kaya 1.35 ang itatapyas databi kang presyo kang o kada litro presyo kang gasolina. Si Javier Bunsa. Mantang 2 pesos hasta 2.20 centavos man ang ibabawas per liter sa diesel. Ngunyan, so kerosene 1.90 sundo 2 pesos ang pwedeng tapyason man. Maepekto databi so alato na. Epekto da ang rollback kang pagbaksak databi nin demand sa mga produktong petrolyo sa world market. So, nakatabang man databi so pagbalik sa operasyon kang oil field sa Libya nga ni databi liwat na maglangkaw ang produksyon. So, ipapautob ang rollback sa aga kada baga Martes yan tabi si Javier. Sa petsa 27 ipapautob ang rollback. Hindi. So, dahil nangunya na mga gasolina, magpakarga na ka mangunyan. Tas aga ang rollback. Sa aga tabi ang rollback, kaya magpakarga na ka mangunyan. Magpakarga na tabi ka mangunyan. Tas aga, igwa tabi ki rollback. Obligado ka magpakarga ngunyan pag dahil ka talagang gasolina. Di magpakarga na ka mo. Sige. Alas 7:49. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. O ni baya tabi mga tugang adi, so mga nagruluwas na bareta ka nakaging simana. Webes, Biyernes, puros may nagruluwas ngayang may aaristuho na politiko, may aaristuho na pastor, may nagdudurulak na mga politiko. Gari ngayon na mamarong natabi si Javier ang eleksyon digdi sa Pilipinas kung mahal tabi Raul Bobier Villanueva. Pag maluwas na ngaya ang eleksyon o kaya malapit na po ang eleksyon, nagruluwasan na. So kaso digdi, kaso duman, ngaya may suspensyon na, igwaki, iaresto na ngaya. Arog kayan digdi sa Pilipinas kung mahal. Pag madali na ang eleksyon ngaya, munan mo kayan, dyan sa Daraga, mainit na bareta ini ka nakaaging simana. Pero so Daraga PNP, na iyo ang law enforcer, ay mandasin da kikopya pa kang warrant of arrest. Pero sa social media, nakalakop na. Nakalakop na. Kaya sabi kang Daraga PNP mga tugang, nangapudan sa publiko. Iwasan tabi nindo ang mga pagpaparapakalat ki mga fake news. Man yan nindo aram kung ano talaga ang katotohanan.
Bago ngayon tabi wades kanun si Loperio. Bata baga kita. Pag may nahiling kita sa social media, i-share taman. Ipopost taman. Kundi, ang nangyayari sa social media, may doktor, wades kanun si Loperio. Bako man mga doktor, idoroktoran ang mga bareta dyan na pigpupo sa social media. Ang problema, pag dinoktoran, yun na yun, nagluluwas ng fake news. Ngunyan kita man, isishare taman. So, kasangkapan po kita sa pag-share kisa lang impormasyon. Baka kita baga pati perinutan. Luminog sana, so pinakainot na mag-post, yun pinakamaurag. Yung mga, baloanin do pag lumininog, ngayon naglinaw, perinutan. Inda kung may premium man ang nainot sa pag-post. Sir Javier, Kay Bibal, good morning tabi. Zay mo Kay Bibal, kumusta? Taga sa inyo si Kay Bibal. Pigbubuan na naman sana ang mga motorista kang mga iyan. Bata, taas baba. Saro si mana sana, ano daw gibuho na sana ninda na 100 na sana per liter, nganing dainang dagdag o kaya bawas. I-fix na ninda sa 100 ang kada litro kang gasolina o kaya diesel. Nganing nga suro si mana, dahil magpaparaisip kita kang may rollback ngayaw kung may dagdag presyo na naman. Ang pait baga kang produktong petrolyo si Javier. Marollback ki piso, ma-increase ki 1.50. O di, perming may darasinda. Taga Kinali, mga taga Kinali sa mga Bibal. Good morning tabi sa inyo sa mga taga Kinali, Tabaco City. Kumusta ka mo dyan? Iya bagang pahit kang produktong petrolyo ngaya, marulbak ngaya piso. Otro si mana, babawion niya, ma-increase malangkaw na naman. Ang langkaw kan, mga 1.50 o kaya 1.80. Sunod naman niya kan, marulbak naman sa lapi. Sunod naman kan, ma-increase piso. Pangyari. Okay. Balikan ta mga tugang so pangapudan kang daraga PNP sa publiko na day tabi magparapakalat kamo ki mga salang impormasyon. May kinaaraman po ini duman sa kasuguan da kang korte na aristuho na si daraga Mayor Carwin Baldo dahil sa kaso kaining 2 counts of murder. So, sabi digdi, ito ay dahil sa itinuturo. Igtuturo da sa alkalde na nasa likod sa pagpaslang kay dating Congressman Rodel Batocabe. Sabi ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azutea, na sangunyan ngaya, pigahalat mi pa ang pigsasabing kautusan na iyan, hali sa headquarters, dahil padasindang kaput na formal na arrest warrant. Taang mina, ang nagsiserve baga kayang pulis, so dahil pamanda sindaki kaput na papel, kang pigsasabing arrest warrant na yan. So, piglinaw mga tugang kang daraga PNP na handa sinda databing proteksyonan ang karapatan kang alkalde and karapatan man kang pamilyang nag-akusa. Asin, karapatan po kang komunidad. Kayo baga ang trabaho kang pulis? To serve and protect.
Bagong iyo tabi, Ma'am Tuason, ang trabaho baga kang pulis to serve and protect. Iyo. Kaya pag may nailing ka mong pulis, suguon nindo. Sabi nga nindo, pag sirbihan nindo kami. Kaya magilingan nindo ang mga pulis, mahiling dyan may nagbabalyo ngaya sa tinampo. Tatabangan. Si serbisyuhan. As in proteksyonan. Bago ngayon tabi, Ma'am Tuason, balo nindo pag nga si Ma'am Tuason nga nagbalyo dyan sa tinampo. O di, aalalayan iyan kang pulis. Tayan ang trabaho ninda. Pagserbihan and proteksyonan kita. Maski si say sa tuya, proteksyonan. Baka, yan ang trabaho baga kang pulis. Kaya bagayaon dyan to serve and protect. Kaya may nahiling kamilingan hindi dyan. So, kaya lang, ang pulis, ngaya, may nagbalyong gurang, sa tinampo, tatabangan hanggang pulis, tapos kukudakan manggang kairiba niyang pulis. Pero kung daing kudak, bayay, isa na ngayaan dyan. Bahala, ngaya si dyan magkaboronggo. Bahala ngaya si dyan magkaboronggo. Pero kung may nagkukudak, ay, kay puwan ngaya, kudakan mo ako to, tutiktabangan ko siguro. Bago ngayon, Oh, no. Isabay pati ang tabi, Ma'am Tuason, isabay ang sa report ninda. Taigwasinda ki journal na everyday dapat igwasinda ki arugkan. Kaya gani bagiling nga minsan may nahiling kita ngaya libreng sakay. Pipalunad ninda duman sa mobile ninda. Tapos kukudakan. Siyempre, kukudakan. Tapos isusubmit ninda. Partiyang kan report ninda. Pero may ngayang may documentation. Halimbawa, o dyan sa eskwelahan. Bago mag-flag ceremony bagarya, o dyan sa pulis, sumaralog baga sa mga estudyante. Nagtatraffic sa pulis, susarong kay riba, kukudakan. Kudakan tangaya, ta report ini. May documentation niya kita. Pagkakudak, tapos na o, ito nagarali na. Oh, no. Ako nga ni, di kaipuan ba ganinda ki taga-media na oral daw dapat may nag-interview sa inda. Minsan, kaya ako bihiran ako maglawag dyan sa mga ipatura kang PNP ta. Minsan nga Sir Mox, kudak daw nga kitang duwa. Nataya ko. Media interview nga. Pero dahil ko man tigi-interview. Yugon mo ya. Hindi media, ako dahil mo ako pag kudakan yan. Dahil ka man pig-interview. At nga kudakan ta kasi na. Sagin-sagin siya kita nag-interview. Tig-interview mo nga kami. Naro kang kaya. Si Ma'am Alexan, yan ang problema. Kan mga pangaran, tiway sa bagay ning nasasabutan ko digitabi, Madam, watching here in Manila. Good morning tabi kay Tita versus dyan sa Kopi Hospital. Good morning tabi sa mga yaon dyan sa Kopi Hospital. Sa mga paradabaon ako. Ayun, Tita. Salamat tunon ha. Salamat tunon. Basta yaon si Tita dyan. Dalamang kitang hadita. Salamat tunon tabi kay Pading Leroy.
Nailing ko man nga ni si Madinglin sa agom ni Padi. O, ano na nga, kumusta? Okay na. Para dit ka mo. Okay na nga ya. Sa pagkusugasan na nga ang boot nindo. Normal na nga yan sa igwaki gurang baga. Kita baga, maski nga ni ngayon na nahihirapan na tayo. Sabi sa Tagalog, nadidipisilan na kita pero gusto ta pa rin na sugpunan ang buhay kan sa tuyang mga mahal sa buhay, di ba? Kaipuan na masugpunan ta, pasugpunan ta. Pero kung iyo na talaga so kagustuhan kan sa tuyang kagurang nantay naman kita tabi tsa tita baga kiba maginibo kaya. Iyo, tangga na sana sa dyan. Kita baga parang buhay ta sinublian man sana. Pag binawi na yan, ay kita nakimagi ni Budawa, mauragong ka pang doktor dyan. Pag oras na. Pero kung kaipuan pang sumpunan, siyempre yan kan mga maurag tang doktor dyan sa Kopi Hospital. Lalo na kay Dr. Clyde, kay Dr. Mark, saka kay Dr. Joe, ay mga maurago na doktoran dyan sa Kopi. Tapos yan pa si Tita, rimati na. Okay. Balikan ta to serve and protect ha. Balikan tatabi tita to serve and protect. Kakonsiluan sa nako. Pero tama inimpig sasabi kang mga kapulisan ta. Tama inimpig sasabi kang kapulisan ta na di kita magpapara, pakisawsaw. Lalo na kung dahil taman aramang isyo. Sa social media kaya, iyonan mauragon ngunyan ka ito. Kang time ka ito, na baguang pasan ako kay ito sa broadcast, dipisilon maghanap kay ito kibarita. Alas 3 pasan ng amayon na aga, yaw na kami dyan sa PNP. Mahiling kami kang blatter, diyan kami nagkukuha kibarita sa blatter. Lilis kayon min ang blatter, bata ang iba kay itong pulis, yang blatter book na yan, dakula kaya yan na libro, piguol na nan iyang kang pulis. Di, siyempre madyan kami, alas 3 maaga. Turog pa sa pulis, di pisilon. Mga limpukawan, maalimpungatan baga sa pulis na, sir, pasubli tabi, sir, kang blatter, tama basa ako. Kung mamuraw-murawan baga sa pulis, baga binadil ka dyan. Hiling mo na ngayon, turog ako, tig-ulnanan ko sa blatter, istorbon mo ako. Ar kay to sa mga kayto so nangyari sa mga concern mi man kayto pag nagkakaigwa kami meeting diyan sa Kampula. Ano nga yan mga issues and concern kan mga taga-media sa pulis o ito na ang blatter dahil nindo pag-ulnanan pigbabasan kan mga taga-radyo. Yung mo alas 3 ning maaga, yaong ka na sa tinampo. Duman ka mahiling ki blatter, duman ka mahanap ki barita. Ngunyan, pag igwa duman na blatter, ay may nagtinigbas duman, no? Pero sa blatter, bako pa yung kumplito. May tinigbas duman sa barangay Arog kaniyo. Di duman kami kaya. Kanginot yan. Pero ngunyan, dakulo na ang reporter. May maaksidente sana sa tinampo, kanya-kanya ng live. May na-aksidente sa tinampo. Ay, ngayon, barari. Inay ko po. Tandaan po nindo, bako yan so, ngayon pa irinutan niya ki maka-video ka mo o kaya makapost ka mo sa social media. May mga pigbabawal po kaya na dapat day pigpapahiling yan. Day ka mo, basta kayon, basta sana mga magpapara-propose sa social media. Baga tabi mga nusaro, may kaso ka mo. Yan bagang ngunyan, ilinganin daw. Pairinutaan. May na-aksidente sa tinampo. Bibidyohon. Ipopost, ilalive. Sus Maria Josep, delikadong tabi ya. Kunday po ka mong pagkabayain na nindo. Kung halimbawa may mga arog kaan dyan, i-report nindo sa otoridad, bako na, ngaya, di kaya, barari, ngaya, birbid nga suliog.
Iyo, harag baga kita ka, so sana dapat kita aramtaman kung ano ang pigpupusta sa social media. Iyo, dipisilo na ngunya. Lalo na nga ining may batas kita digdi sa social media, so ining kaito sa muya libel sa na yan. Libel sa na yan sa muya kay tungon mas pinakusog cyber libel. And bako sa na kami kan sa mga broadcaster mga ano ang saklaw kayang pudi kita gabos. Halimbawa ako may kaiwal ako, pigparamuda ko duman sa social media, duman sa account ko. Para pasupgan ko, o rimati ka dyan. Dahil man niya tabako, man niya ako komentarista, tabako, man niya ako taga-radyo. Tapos ka dyan. Bahala ka dyan. Dipisil tabi. Kung dahil mo masa na sigurado, dahil ka magpaparapuro po sa social media. Ngunyan, ipinos mo, tapos naraman mo, sala ito. Nga dinilit ko na, tapos na ang buksing. Sana po, maging responsable kita sa mga pagsuro-share. Kasi tigsasakayan iyang kanso, lalo na sa mga nagdudurulak bagang politiko. Pag may nagpuso saro, dudoktoron kan saro. Huna, iyon na ito sa totoo. Ito pala, fake news pala nito. Rimati kita tabi dyan, may pananagutan tabi kita dyan. Kaya, ining issue manungod sa pagpaaresto kay alkalde dyan sa Daraga. Sabi kang Daraga PNP. Alato nindo, sinda mismo nga ni, ora pa man databi kinakakaputan na dokumento. Ang maserbi kang arestuaran, police, law enforcer. Dahil man pwede yan na mag-serve kang warrant dyan, doktor. So alaton sana kung ano ang may magluwas man ng gado, dahil nindo pagpanginutan. Yan ang problema, tanayin sa social media. Kang ano-ano na pati sa mga komentaryo, duman sa pag-post, o tapos biyo patig si-share, na samantalang nagsasabi sa otoridad na wala sinda paki nakakaputan na dokumento. Yan tabi, mas maray na so klarado kita ta, baka tabi, dahil taman tigtutuyo, nakasausaw kita. Nakasabay lagod kita sa kaso. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige. Alas 8:09 na pala. Breakdown muna kita. Bata nagrarani na bagang eleksyon. So mga politiko, sige nang durungkila. Durungkila na baga sa politiko. May mga nagruluwas kung ano-ano na. May mga warrant, so iba, so may kaso. May mga maruluwas pa kayan, sigurado. Habang nagrarani ng eleksyon, may maruluwas patabi kaya naman na mga arog kaya. Sigurado yan. Pag may eleksyon, gagaramit yung paggabot sa tribuna kaya eh. Diyan sa Malinaw, Inda sana. Sigurado may maluwas naman dyan. Mangkiba dyan na kaso dyan sa Malinaw, kundi bulangan. Alo yun na. Kaya ito pa yan ang mga issue dyan sa Malinaw. Perming pigdodorolakan dyan, bulangan. May nadiskwido ng politiko dyan dahil sa bulangan. Ngunyan, bulangan na naman. Sigurado may marulos yan sa mga masunod na mga aldaw simana. Nagrarani ng eleksyon. So, dapat kita tabi, kalmasan na kita. Dahil kita magparasurusaw-saw dyan. Kung dahil taman naramang issue na, parasurusaw-saw dyan. Tano man makuha mo dyan pag nagsaw-saw ka? Sige daw.
Masawsaw ka dyan, ta gusto mo man magmalabanan. Nga ni so aki mo ilog man na job order. So parientes mo ilog na job order, maski dahil man kitrabaho. Ngunit palan bago kumalingawan, may nakauron ako mismo job order. Ayos nga yung trabaho ko, Brad. Niya ko, anong trabaho mo? Ay, job order kaya ako. Niya ko, ano man niya akong trabaho mo? Ay, sus kaya. Haghapon sana nga ako kituka ako. Sus Maria Jose. Dahil man niya ako kitrabaho. Sige sana nga akong tukaw duman sa opisina. Bata nga yung aircon. Pigalat ko sa nabaga ngayang mag-alas 5. Bakon nga may sweldo ako maghapon. Sus Maria Josep, sayang kang pirak ni Juan de la Cruz. Adi, pagpaparasural dudig sa mga taong ini. O, nga ta nga yata kinuha ako. Siyempre nga yata dakula nga yung pamilya ko. No. Sa batana. Ano nga pod kayan? Political accommodation? Apat ngilog mo nga ako dyan na job order maski di akong trabaho. Kami baga sa pamilya may nga, 20 kami. Makonsuelo sabi sa kuya kang barkada ko, tita, kuragon yan trabaho ko, Brad. Sige, kisa na nga akong tuka. Bata nga maliputon sa opisina may. O, may kitrabaho. Ano yan trabaho? Job order. No. Pero man niya ako sweldo. Ay, sweldo baga kaya 300 plus man. Saan ka kang puruta? Kuni nga ya, pag igwa nga ya ki pigururunan, o dyan nga kami perming latest, permi kami ngayang latest marites. Sindadado man sa opisina tabi, Manong Rick. Pabarubarantay. So sarong departamento pigbabantayan, utong nga si Madam may kairibang lalaki. Iyo ang igururunan. Sa opisina, utong nga si Madam mo. Nagbaba nga sa puting kutsi. No. Nailing mo na ni Tabi Ma'am Tuaso. Imbis date sumarites, huto rin na log sumarites, job order. Nganin ba? Ang trabaho nila magmarites. Yugon mo ya. Tigsisilduhan nga na magmarites. Oto nga si Madam mo, binaba nga naman sa may simbahan. Utong nga si Madam, nahiling ko, banggi na ngayon, nakakalo. No. Ano na tayo? Ay, nako talaga kita. Sayang nga kang pigpapasildo kang gobyerno, sayang kang tataksta, napapaduman sana sa mga job order na dahil man kitrabaho talaga. Yung nga ang trabaho ninda, magmarites. Makaulo kayo ni Tabi Ma'am Tuason, ang tigbabantayan ninda so sa ibong mana department. Paburubantay sinda. Ay ngayon to si Madam. Igwa ngayon si Madam na kay Riba. Niyo. Duman man sa ibong, pigbabantayan man, ayuto kaya nakasunod niya sa motor, nakahilmito. No. Mayrak man tabi ka mo kay Juan de la Cruz, sige ang buruwis, tapos tigpapasildo sa endo, magmaritisan na ka mo. Yeah. Kung di dahil, man kita kimagin ni Butayo, man ang gusto kang amo. Siya bagang amo dyan. O di, siyan magbuot.
At ang ita pagbutan mo ako, ang amo digdi. Magkukama. Halaton mo man nga maging amo ka. Nganing masunod man ang gusto mo. Bago ngayon tabi, Ma'am Tuaso, harap pa sa nakaya. Kundi kung may pagmakulog ka, na dapat ini mga job order na dahil mga trabaho, wararaan na yan dyan. Pasamok-samok lamang andyan. Kundi, kaipuhan, tama eleksyon. Ma'am Nancy Bertes, kaipuhan ta ngayon yan. Pag inalit ta ngayon, baka ma-recruit ngayon kang sa ibo. Baka ngayon mapaduman kang sulabing 20 butante. Shout out tabi, Ma'am Nancy Bertis. Yo, sige, ma-breakdown muna kita. Baka lamang madarata pa sa Santiguar. Santiguar ang takang orasyo yung pirata. Nganing makapag-isip-isip man lamang inin sa tuyang mga leader na ano ba talaga? Kaipuhan ba talagang mag-hire? Ki-job order na daimang kitrabaho? Para sa imong personal na interes sa politika. Nasayang bagaman ng gagkampira kang taong bayan na ipapasweldo mo dyan, naghapon sa nakitukaw, naghapon sa nakimarites. Yugod mo yan. Baka? Irak man kan taong bayan. Sutig pa para buruwista o tig susildo sa nasaday man na kamugtakan ng mga tao. Ay, hindi. Baka lamang madarata pa sa orasyo impirata tabi. Orasyo impirata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Limokseya sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Mokseya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Nagtaraga, tapos kami si Kuminahanga, maugmahan. Serbisyo Asin Reparo. Ikaan burak ni sa mumbar. Alas 8:25 na tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras na yan is ng programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana po yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo. MBY Dormitory na po kamo. Safe na safe po kamo dyan. Ang programang ini asin ng oras ni andaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Bursik ang siyudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abel kang Malinaw. Siyempre yaon man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Alba. Yan
po mga tugang, ang mga katuwang ta sa programa, maraming thank you po. Nagdaraga tapos kami si huminahanga. Balik po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutan ang unyang pungal daw kita ning Lunes, National Heroes Day. May gusto ka sa kuya 26 kita ka nga gusto taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan na alas 9. Ano ang Birthday pala ngunya ni Ma'am Minda Bormeo. na magduwa-duwa Ma'am Minda, happy na birthday pa. na makean. Sige, may signal mo na kita dyan sa luwas. Naka-standby si PM Tony. Natulos Pag-distribuer ni na malinig asin ligtas na inumon na tubig. ng bitan Dyan po sa 3rd District Kang Albay, nagpapadagos. nakamanta dahil pag-akon. Aramon tayan ang detalyes kayan kay PM Tony. Sa kong pighahalat na makanta Mapapasanaol kapag arog kayan. Sana ngaya dyan niya sa Banuan may human. yun mo natulog. Mag-distribuer man lamang ka mo kay tubig. Bako sana pag mapiesta. Sa imong panambitan Yo. kung talagang matapat Ako sana ngaya pag may okasyon, miling ngaya mapiesta. Igwa kipig distribuer na tubig. ko. Arog ko ta kay ni sa 3rd District. Pait-pait ang pag-distribuer kitubig na malinig na pwedeng inumon. Kaipuan yan kan sa tuyang mga kababayan. Yo! Nasa linya tabi mga tugang si PM Tony alas 8:28 na PM. Maray na aga sa mo, please come in. Yes, tabi Sir Mox, good morning. Asin na Diyos marhay na pagkaaga sa tuyang mga parantabay. Tama ka dyan tabi Sir Mox, kaya nakaipukan ng God na matawan ta ang sa tuyang mga kababayan ning mga kaning mga malilinig na tubig tabi Sir Mox. Na pwede ng God nindang inumon. Aha, yan importante yun man sana. Sabi nga ni tabi PM, day bali day kitang kuryente, ang importante wag kita kitubig. Roger to that. Yan tabi Sir Mox ang padagos na pinagsasagibo sa 3rd District of Albay. Pero tabi ni Sir Mox na inisyatibo ni 3rd District Congressman Didi Cabredo. Very good talaga si Congressman Didi Cabredo. Adi, dyan sa 3rd District. Aram mo baga tabi PM, ako unta na may ibang mga barangay talaga, may bambanwaan na talagang day pigaabot kan supply kan tubig. Roger to that. Lalo na sa mga upland palang tabi mo. Oho. Importante yun niya. Ang problema, minsan kaya ang iba, hingas gugun man sa mga opisyal, ma-distribute sa nangyang pangyampista. Halimbawa, pista sa barangay. Katapos ganday na. Nga, tapos sa nakaipuan ng tubig. Pero ay na, kumbaga, sabi nga din tabi siya, basic necessity yan. Ibig sabihin, maurag dyan sa 3rd District si Congressman Didi Cabredo. Bako sa na pista. Sige. Roger to that. Yan ang padagos ng pinagsasagibo bilang inisyatibo tabi Sir Mox. Sabi na nga dain ng God pwede na wala din tubig ang sa tuyong mga kababayan dyan. Ano yan? May schedule din. Nga, halimbawa sa barangay arog kayo. May schedule. Roger, sa igwa tabi Sir Mox ni Piga anong schedule para sa pag-distribute kayo ng libreng tubig. Maganda yung tabi Sir Mox ilang tubig na pinag-distribute. Bako sa nasupiling gamitin sa pag-araw-araw. Ngaya pang kurkarigos, pang ugas-ugas, pwedeng inumon. Roger to that. Portable. Yan ang maura. Yan sa tuyong mga kababayan, dyan tabi sa 3rd District of Albay, kung sa inyo ni tabi Sir Mox, nakulang pa sa salamat man. Kan mga taga 3rd District, sa mga padagos na nagbibenepisyo tabi Sir Mox kaning servisyo nini. Yan ang tunay na leader. Dahil tigpapabayanan sa yung mga nasasakupan na lugar. Roger to that. Kumbaga, ang kinakaipuhan man sinasabi baga, aramon mo sa pangangaipo, hindi, tabangan mo na
maitaos o pangangay po. Iyo baga ta importante yun pati ang tubig ha. Bako sa na yan ilingon mo ha. Sa ibang mga lugar digdi sa ibang distrito baga talagang problema ang tubig. Kaya lang yun na nga ni supig sasabi tatabi PM Tony na masupply sana kung may okasyon. Pagkatapos kang okasyon dahil naman. Dahil mo na mamate. Dahil mo na. Narumduman ko lamang kang pagpista dyan sa rumbanwaan dyan. Naglibot man so fire truck, tanan na okay tubig. O, pagkatapos kang pista, ngunyan dahil na. Marami naman. Maurag talaga dyan ang congressman sa 3rd District. Adi. Roger to that. Kaya sabi talaga ni Apisar David Sir Mox kan mga magkatali na programa so mga talagang kaipuhan ki tulos na aksyon, tulos na nasisilip sabi ni Sir Mox kan congressman and then padagos ang sa iyang pagtatao man ni serbisyo sabi Sir Mox. Ara mo yan ang mga inisyatibo ni Congressman Didi Cabredo kan 3rd District. Sana maulakitan man sa ibang mga leader ta. Taday bako man makasupog na kopyahon mo, arugon mo sa mga tamang pigigibo. Sabi na namin, dahil man maraot mag-araw. No, dahil man maraot yan. Maski i-copy-paste mo yan, dahil problema ang basta sumaray. Pero kung i-copy-paste mo sala, dahil ano pa man, i-copy-paste mo sala nga ni. Kumbaga sabi nga ni Sir Mox, may pangaruga na, may panalbingan na, dahil pananggad na pa po. Iyon na nga ni. Sana ipangadji tatabi PM Tony na yang mga reparo ni Congressman Didi Cabredo kan 3rd District, maulakitan malamang sa ibang mga leader ta, digi sa probinsya Kagalba, maging sa iba pang lugar. Sa digdi ba sa tuyong probinsya, may former as in segundo pa. Baga, nga ta sa 1st District, igwa kaya, na sa congressman na nagtatao kitubig, mambaga. Roger. Ang ginagayon na lang talaga kay Tabi Sir Mox, daing patod, kumbaga talagang padagos, continuous ang pagreparo, pagtao Tabi Sir Mox, yung mga siring kayo, pag-susupply ng tubig Tabi Sir Mox. Kumbaga, may rotation, bako na pagpista sana pag may okasyon. Ang pista baga kada taon. At least sa simana lamang, 2 beses, maugmana ako kaya. Bago kada pista, o kada pista sana, sa rong taon. Iba nga din pa sa Tabi Sir Mox na isihan na, pag ma-election sana. Iyan sana naman, iyon ang pigsasabi ta. Sana maulakitan nga ni Tabi PM. Kung virus na maurag, pagpaulakit ka mo ki virus na maurag kay Congressman Didi Cabredo. Baka adaptar ang siring kayo mga magagayon na programa sa Kundi depende yan sa mga leader man Tabi PM. Roger, kung papaanoon maninda talaga, kung ang tigsasabi ninda Tabi Sir Mox na pag-servisyo, tunay na pag-servisyo sa pagpangkulog sa ito yung mga kababayan. Dahil man nga kipirak dyan. Dahil man nga kipirak dyan sa pag-distribute kitubig. Dahil man kipirak dyan. Gastos lamang ngayon. Digdig nga kita sa crude concreting. Bilin sa talaga ngayon dyan ang makukuha ta. Dakol sa lang ngayong basod. Uy, kansarungal daw, Ma'am Tuaso, nagtataga jogging-jogging ko kaya naglalakaw-lakaw. Lakaw-lakawi daw dyan so diki dyan sa may balsa, dyan sa may saindo. Lakaw-lakawi daw tabi Madam Sudiki dyan tagari. Nagturukal na so minake up na mga siminto. Nakailing ka na Tabi PM na ang babae baga nagbi-make up. Sa mga proyekto pala, igwa man na nagmi-make up. Una mo matapangon so paka siminto, matapango. Ito pala minake up man sana sa ibabaw man sana. Kumbaga foundation iyan Tabi Sir Mox. Yan. Aday ko kaya raw. Sa foundation ito. So tiglalag mo na. Okay. Pag Tabi Sir Mox, di iyanod. Nakitkit. Iyon na nang ganito. Inagihan sa nangani gari kipadyak.
huto nagkarurunot na nahiling ko pero rapidaso na sana mga pinaundisyon. Ay, masabi. Ay salbata na ya akong anini sa bagay dahil man kinakahiling kay to tabi. Balo ni tabi Ma'am Tuason ko maglakaw-lakaw ka duman sudiki baga. Balo ata ilinga daw tabi ta. Kang nagsarong aldaw nagburbike ako nagduman ako. Iya ako nagbaratak na so tinaping. Gari baga so tinapay bagang may toppings na so apod ka cheese o mantikilya. Nagbaratag so tinaping. Nangyari. Yan ang magay na proyekto tabi Sir Mox. Iya, nagsabi ta. At yung may mati na naman. Ay bali nga next year bagala ganta naman kipundo. Nangyari yan. Ngayon gusto na tabi Sir Mox sa iba pang mga istorya tabi Sir Mox. Pagiramdam tabi Sir Mox si Congressman Didi Cabredo. Sa tamang paggamit tabi ng jurisdictional oversight sa pagpapautob ng mga programa kang gobyerno. Kung sa tabi Sir Mox pinagiramdam ni Congressman Fernando Didi Cabredo kan ikatulong distrito kang Albay ang Department of Labor and Development of Dole, Department of Social Welfare and Development or ining DSWD and ining Commission on Higher Education. Manunungod din tabi Sir Mox sa kahalagahan or tamang pagsunod sa tamang pagpapautob kang jurisdiction. So pagpapatupad kang programa kang gobyerno, ang pagiramdam ni tabi Sir Mox nag-ugat kung sa tabi Sir Mox duman sa makikipag pag-inverto pagkaka-inverto ni Alcalde Adrian Salceda sa mga payouts ng mga programa kang gobyerno na isinubo sa luwas kan sa iyang area or jurisdiction sa laog kan district. Nagluwas na naman sa munisipyo kang Pulangi. Roger to that. Ang kaso kayang pag-abot sa LTO, auto blind. Gansirin ka. So proyekto mo ngayon dyan sa laog ngayon kang sa imong area, dahil may pagluwas sa ibang area. Roger. Kaya kung mahiling ka o kung magiging sabi siya, ang pulang di baga, false inikan sa district. Yes. Kung sa pinaginagdito ni Congressman Didi Cabredo na ang presensya ni Mayor Adrian Salcedo sa mga payouts na pinagdilibo sa luwas kan sa iyang sa dirang munisipalidad ay natikreal tabi ni Sir Mox ni mga kahaputan. Siyempre. Ungkol tabi Sir Mox sa mga ano daw ngayon ang rason kene. Dari ang araw kani tabi Sir Mox ni mga kahaputan particular sa laog kan legal as in ethical na pamatayan sa pamamahala ng mga pampublikong opisyal. Ikaw bagay yan. Cut the story short tabi Sir Mox. Gari nagluluwas digde na gari dai naman dapat. Maray yan. Maray yan na nagpagirumdum si Congressman. Baka ngayon nakalingaw man si Mayor. And maging duman sa mga apod kani. Iba pa. Maging sa mga oning mga ahensya so na nabanggit talaga tabi Sir Mox sa Dole. Yan mga importante yun na minsan kaya kita nakakalingaw man ang gadadi. Basang-basa na kan mga taga 3rd District kung bakit ganyan ang ginagawa dyan. Balik girarita BPM. Roger to that. Kung sa tabi Sir Mox, dugang pa ni Kong Didi na ang tungkulin ni Mayor Adrian Salceda bilang presidente tabi Sir Mox ng League of Municipalities of the Philippines or ining LMP, Albay Chapter ay bako rason all day po yung rason tabi Sir Mox na nagpapalawig ng formal na otoridad sa pangangasiwa ng mga programa arog kani tabi Sir Mox na tupad. Hindi kung arog kan man sa natabi Pim kung siyang presidente kang mayors kang Albay
Ay, sa ramahon niya hanggang sa first district. Biyo pa. Sige daw. O, kung iyo mananggad talaga ang punto niya para sa itong grupo kang mga mayor, hanggang first district lugod siya. Kung sa Intabation Mox, ang pangangasiwa sa mga programang ini ay maayos na nakasalalay sa DOLE and sa indang local government unit. Tama. Kumbaga, sa DOLE dapat sila ang maninatabi, Sir Mox. Yes. Oho. Tapos sa mga local na official man dyan. Roger, iyon naman kita kabi, Sir Mox, kuta na. And mga ngasiwa din dyan, manginginot din sa mga siring kaya nitabing programa tabi, Sir Mox. Kaya, ini, ang naging pahayag ni 3rd District Congressman Didi Cabredo kung saan objeto tabi kini o kang kongresista katuyuan kang kongresista na suportahan ang mga ahensya sa pananatili kan transparency as in legal na pagsunod sa gabos na pagpapatupad kang programa kang gobyerno. Very good. Kumbaga patas tabi, Sir Mox. Tama. Kumbaga din magagamit sa mga sabi na sa mga siring kay ni tabi, Sir Mox, na mga sabi na nga ni Sir Mox, ini magantupad magayon ini. Ini mga akap kung ano-ano pang mga programa tabi, Sir Mox. Kung nagagamit tabi, Sir Mox sa lang paagay. Muda nga tatangon yan sa nang pigigibo, tamili madali na. Nga takan mga inot daay. Roger to dati. And also, nagigiramduman ka na sa nasasakupan ng bagani kung hindi tabi, Sir Mo. Yan. No, pwede siya dyan si congressman. Pwede ta siya ang congressman kan 3rd district. Roger. And also, to be fair sa natabi, Sir Mo, si kung hindi, kapag yaon sa mga payout, sa iyang pigsasabi na ang programang inihali sa gobyerno. Tama. Bako ali sa sadiri niya. Yan. Ganun kayo ang tabi, Sir Mox. And sa iyang pirming pinag-unambitan tupan sa mga recipiente kaya nasambitan ng mga ayuda. Dapat man talaga yan ay taram ninda ta. Makasupog man na ako o ninda yan na bako man talaga ninda. Roger. Buda, ito po sa siguro tabi, Sir Mox, na pagiging presente and pag-iimpulto sa mga pananaw ni ayuda sa luwas kan sa imong restriction. Kasi may something na talaga dumaan. Iyo. Alam na pag-aarap ng PM. Kaya ini ang naging dahilan kan pagpapagiramdom ni 3rd District Congressman Didi Cabredo sa nagkapirang ahensya manunungod digdi sa tamang jurisdictional oversight sa pagpapatupad ng mga programa ng gobyerno. Very good. At least para sa kagabsan yan. Roger. Na kumbaga reparo ni Congressman Didi Cabredo. Roger. Siyempre, nareparo siguro ni Kong Didi na galing niya may sala, duman niya sa sinintang aktwasyon dyan sa 3rd District. Okay. Sige. So, yan tabi, Sir Mox, mga dugang pang informasyon halid sa Kwentokasyon Patrol numero 2, Tony Kinisde, Kasalog ang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa BicolNet TV. Okay, sige tabi. Salamat tabi PM Tony sa dugang na bareta. Gikan dyan sa sayang location. Tama yan na pag-irumnom ni Congressman Didi Cabredo. Baka kaya nakalingaw na. Ayon siya kang gobyerno, mga opisyal. Garing bako mo man jurisdiction na ini. Nakakaabot ka digdi. Diyan garing ang problema tata. Maski sisihaputon mo kan, aram na kung ano isisimbag. Ano nga isisimbag? May bagang ito, may eleksyon na. Yahoo! Sige. 15 minutos na sa natabi, Ma'am Tuason, tayo na naman kitang oras. May naipit pa kitang commercial. Palagon tamo na ng commercial, ha? 15 minutos bago tabi magalas 9. Studi kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos
niya gigibun para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manimokseya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manimokseya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. O 10 minutos na sa natabi bago mag-alas 9. Ang oras na yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Oras na yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, kang Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Kapart Abila. Apista pa lang dyan sa Burabo, dadi. Tama ba, Burabo? Petsa 29 ang piyesta. Salamat, Abi. Balik po mga tugang sa indong lingkod. Manimokseya po ini si Mr. Hulbutana. Yan pong Lunes kita, National Heroes Day. Mabuhay po ang ating mga bayani. Ano ngayang mabuhay na garadana?
Mabuhay po! Kay John Paul, good morning. Matapasan na si John Paul, nagkakapi-kapi na sa luwas dyan sa Bumbon. Di advance happy fiesta sa mga taga Burabud kay Sir Ramon Calleja. Pista na naman kay Sir Mona Calleja. Kari pwerte naman dyan tabi GR Adan Jr. Ang fight. Maray na sana si GR Eva. Sige sana kenan rabas-rabas. Holiday. Nagsisilibrar man si GR kang long weekend. Maray na sana si GR talaga. Ano nang ugma ko kay ni oras mo niya. Ni tabi mga tugang ha. Duman kita sa may parting kay Pastor Kibuloy. Bata subarkada ko. Pigpapangarap niya na mahanap si Pastor Kibuloy nganing maging milyonaryo da siya. May reward baga. May reward. Kang nakagingal daw, duman sa Jesus Christ o kaya duman sa Kingdom of Jesus Christ, may duwa duman na miyembro kang grupo ni Pastor Kibuloy ang binawian po king sa indang hiram na buhay. Inatake da tabi sa puso. Inatake da tabi sa puso. Igwa baga kinagduruman ng mga pulis. Pero itong pulis, kadakol na pulis. Para sa ruang aarestuhon. Isiserbiso arrest warrant laban po kay Pastor Kibuloy. Ngunyan, igwa ki duwa-duman na miyembro ang binawian po Kibuloy, inatake na sa puso. Inda kung surubo-rubo duman, may rubo-rubo siguro. Kita baga, kaya nga ni dahil kita magpapara ori-intra sa mga arog kan kasi depende sa kamugtakan ang lawas sa maka taod-taod ka nagkirimig-kimig na sana kita dyan. So igwada ki na dismayo, may mga nagkadirismayo kundi may duwa tabing membro na natuluyan. Inatake sa puso. Gari nagbarikada ini. Nagbarikada so mga miyembros ni Pastor Kibuloy tanganing day maka laog sa mga pulis. Di yan mga tugang may duwang nagadan. Takadakol bago sa pulis na nag-serbi kang arrest warrant. Pero man baga kinangyari. Man kinako ang Pastor Kibuloy pero ang sabi kang mga otoridad nayaon man sa nadaaduman. Yaon man sa nadaduman sa compound si Pastor. Kaya lang dahil man sila nakalaok. Pigpoproteksyonan man kan mga miyembro. Di may pagtubod na yaon duman pero dahil man kina-aresto nga nita. Mala yan. May nagkagaradan lamang na miyembro. So yarog kang kainit sa mga bareta ka nakaaging simana. Kasabay dyan so arrest warrant man ni Mayor Baldo dyan sa Daraga. Ruluwasan na sa mga arog ka na isyo. Pag madali na po ang eleksyon, yun na, naruluwasan na po sa mga arog kaya. Kaya dahil na kamo magngalas na pag-abot ki mga sunod pang aldaw, simana, dyan sa lugar nindo, igwa man ki magluwas na istoryang,
may relasyon sa mga politiko. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo asin reparo. Nakadangog ako, hinuninin sa rumdamdam, sa luba ko, katurugan, makukundi si mong boses, iyo pala. Yo! Sa rumbang Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Oy, mga tugang 4 minutos tabi bago mag alas 9. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. Ganyan pong National Heroes Day, August 26. Lunes po kita ngunyan. Last day po kang long weekend. Sana nag-enjoy ka mo kang long weekend na yan. Yo. Sa pangaran ni PM Tony sa luwas, nagpaabot kay Bareta. Sa pangaran man ni Maestro ni Ladtunan sa muya pong station manager. Sa pangaran po kan mga katuwang tatabi sa programa yaon dyan si Madam Maylene. Sa MBY Dormitory kay Vice Governor Ate Glenda Ongbongao. City Councilor Renier Burse, Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cup Art Abila kang Malinaw, Kaposbilo Lotto Outlet kay Busbab, thank you. Sana ma-extend tabi ang long weekend. File ka ma'am ki apod kaan, mag-file ka ki bakasyon. Aning ma-extend whether you like it or not, balik ka na naman. Balik na naman sa reality. Ayun na yan eh. Yan ang realidad, balik na po sa realidad. Arog sa kuya, gusto ko kutaan na puro pasyar ko niyan, kundi paano taya. Kamu holiday kami bako. Sangaran po ni Dogabos, mga tugang mga kabayan sa mga parantabay niya, to pakishare na lang kan sa tuyang programa para mahiling man kang iba. Ingat tabi, sabi ni Ma'am Ninyayaw, salamat. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magaribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo arigato, ringat po kita, bye-bye. Ingat! Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.